Ya kita ingetin lagi buat pemirsa semua nanti yang mau memilih siapapun peserta. Ya. Silakan like dulu Instagramnya ya. Follow dulu Instagramnya @kilaudmd. Ingat ya. @kilaudmd. Follow ya. Di follow nanti kemudian kita akan menampilkan foto-foto dari peserta. Dan siapapun di antara mereka yang likes-nya paling banyak. Itu dia nanti yang akan dipilih. Hadiahnya berapa? Hadiahnya 5 juta rupiah. Oke. Baik, kita langsung melihat peserta kedua yang sudah di makeover oleh Ivan Gunawan. Langsung aja ini dia. Dona dari Kalimantan. Selamat malam semuanya. Tanpa kau sadari kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja yang ingin dicinta dan selalu mencinta. Kita joget bareng ya. Ku akui kayamu laksanaan cinta yang mencari mangsa bila kau melihatnya. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja yang ingin dicinta dan selalu mencinta. Oh, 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 shalala. Oh, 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 shalala. Semakin gila kau menjerat semua wanita. Wanita yang ada di depan mata. Rayuan mempesona. Ada dua tingkahmu. Tak peduli bininya di rumah. Emang engkau penjahat wanita. Say. Semakin gila kau menjerat wanita. Wanita yang ada di depan mata. Rayuanmu sungguh mempesona. ABG dua tingkahmu semakin gila. Kau peduli apa yang kau rasa. Tak peduli anak bininya di rumah.
Dona. Dona. Aduh, Kasih minum. kasihan. Aduh, kamu. Aduh. Minum dulu, minum. Kering. Minum dulu. Jadi Minum kalau dulu, minum peserta di situ boleh megang minum ya? Nggak boleh megang minum? Oh gitu. Nggak apa-apa kalau yang sebelum tampil aja. Sebelum tampil aja. minum, Oke, maaf siapin boleh. ya. Dona. Gitu. Kenapa kamu grogi Emang atau lewat. emang lagi Oh batuk? enggak grogi, cuma lehernya kering. Tadi minum dulu nggak? Leher apa tenggorokan? Ini Tenggorokan. Oh, kalau Jadi leher tadi- keling dikasih krem malam Nggak kan bisa. apa-apa, Enggak, kamu, bukan. kamu masih mending dikasih tenggorokan. krim. Mau apanya? Lehernya kering. Dalamnya tenggorokannya, Ini tenggorokan. dompetnya kering. guys. Hei. Jadi gini, Dona sempat cerita kenapa tenggorokannya kering. Nah, Kenapa? tadi sore jam 5 abis di fogging. Jadi agak Emang lu pikir sarang ya, nyamuk? biar gak ada Tenggorokan jamuk. dikasih Dibersihin. Kekeringan airnya. Agak kecewa gak sama penampilan kamu karena batuk tadi? Rasa keganggu gak? Kalau jujur saya nggak batuk ya. Iya. Cuma karena memang leher kering karena saya memang belum minum air putih gitu loh. Jadi tadi karena hawanya kan dingin jadi cepet kering gitu. Jadi tadi oke. pas mau ngambil ref dia langsung ketekan sendiri. Ya mungkin Bunda juga ini ya maksudnya Paham, gitu ngerti kan. ya. Kadang-kadang kalau dingin ketekan Tapi tapi kamu keringetan gitu ya? iya karena Tapi pas narikin di suara ending dia berusaha banget loh untuk nunjukin Iya. ngeluarin yang terbaiknya loh. nggak boleh patah semangat. Coba Wih, kita- hebat. Benar. Ini sisi positifnya dari Dona. Ivan Gunawan, boleh? Tisu dulu dong, tisu. Komentari. Boleh ke depan Ivan? Ya. Musik dulu. Kemari. Ayo lari. Ikut. Kemari. Ayo lari. Oke, Ya, ikut. komentarnya sesaat lagi. Jangan kemana-mana tetap Tetap di ikut, Dede. Langsung beken. Langsung beken.